Привіт, друзі! В нашому новому форматі ми вирішили поєднати дві цікаві речі: вивчення французької мови та захопливі факти з різних тем. Тепер вивчати французьку буде ще цікавіше, адже ми будемо робити це через пізнавальні історії та цікаві або несподівані факти. Так що в наших відео ви не лише почуєте нові слова і фрази, а й дізнаєте щось нове й цікаве про світ. Напишіть нам, якщо вам подобається такий формат і які теми ви ще хотіли б почути. Отже, формат наступний прослухайте текст французькою, намагайтесь зрозуміти якнайбільше. Потім ми пройдемося по кожному реченню окремо і перекладемо весь текст. Сьогодні ми дізнаємося цікаві факти про те, що насправді відбувається з нашим мозком, коли ми вчимо нову мову. Отже, починаємо. De nouvelles connexions neuronales apparaissent progressivement dans le cerveau et aident à mémoriser les mots et les phrases. Chaque nouveau mot est un petit entraînement pour le cerveau. Avec le temps, la mémoire s'améliore, non seulement pour les langues, mais aussi pour d'autres choses. Le cerveau commence à fonctionner plus rapidement, surtout lorsqu'il faut prendre des décisions. Nous apprenons à mieux nous concentrer et à maintenir notre attention plus longtemps. Le cerveau apprend progressivement à filtrer les informations inutiles. Il devient plus facile de passer d'une tâche à une autre. La pensée devient plus flexible et moins rigide. Nous nous adaptons plus rapidement aux nouvelles situations et aux changements. Pendant l'apprentissage d'une langue, la compréhension orale s'améliore considérablement. Nous commençons à mieux distinguer des sons qui semblaient identiques auparavant. L'intonation de la langue devient progressivement plus claire. Le cerveau s'habitue au nouveau rythme et au débit de la parole. Avec le temps, nous commençons à comprendre plus rapidement sans traduction. L'apprentissage régulier d'une langue aide le cerveau à rester actif. Cet entraînement aide le cerveau à conserver sa clarté plus longtemps. Même à l'âge adulte, le cerveau est capable d'apprendre efficacement. Même le simple fait d'écouter une langue étrangère est bénéfique pour le cerveau. Apprendre une nouvelle langue est l'un des meilleurs entraînements pour le cerveau. Quand nous apprenons une nouvelle langue, le cerveau commence à changer activement et à s'adapter. De nouvelles connexions neuronales apparaissent progressivement dans le cerveau et aident à mémoriser les mots et les phrases. У мозку поступово з'являються нові нейронні зв'язки, які допомагають запам'ятовувати слова і фрази. Кожне нове слово це невелике тренування для мозку. Avec le temps, la mémoire non seulement pour les langues, mais aussi pour d'autres choses. Le cerveau commence à fonctionner plus rapidement, surtout lorsqu'il faut prendre des décisions. Le cerveau commence à fonctionner plus rapidement,

Il devient plus facile de passer d'une tâche à une autre. La pensée devient plus flexible et moins rigide. Nous nous adaptons plus rapidement aux nouvelles situations. Et au changement. Nous nous adaptons à et changes. Pendant l'apprentissage d'une langue, la compréhension orale s'améliore considérablement. Pendant l'apprentissage d'une langue, la compréhension orale s'améliore considérablement. Nous commençons à mieux distinguer des sons qui semblaient identiques auparavant. L'intonation de la langue devient progressivement plus claire. Le cerveau s'habitue au nouveau rythme et au débit de la parole. Avec le temps, nous commençons à comprendre plus rapidement sans traduction. le temps, nous commençons à comprendre sans traduction. L'apprentissage régulier d'une langue aide le cerveau à rester actif. Cet entraînement, aide le cerveau à cet entraînement aide le cerveau à conserver sa clarté plus longtemps même à l'âge adulte le cerveau est capable d'apprendre efficacement même le simple fait d'écouter une, une, une langue étrangère est bénéfique pour le cerveau. Apprendre une nouvelle langue est l'un des meilleurs entraînements pour le cerveau. Вивчення нової мови це одне з найкращих тренувань для мозку. От і все. Сподіваємось, що це відео не тільки допоможе вам вивченні мови і покаже якісь нові цікаві факти, а й надихне на продовження вивчення іноземних мов, що завжди цікаво і, як ми бачимо, надзвичайно корисно. Просимо вас поставити лайк цьому відео і написати нам в коментарях, чи сподобалось. І які ще цікаві теми ви знаєте чи хотіли б почути. Do zobaczenia!